Чӑваш журналистикин тата педагогин ветеранӗ, Раҫҫей культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Сергей Карягин пурӑннӑ пулсан 90 ҫул тултармаллаччӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа йӗркеленӗ каҫа унӑн вӗренекенӗсем, пӗрле ӗҫленисем, ентешӗсемпе тӑванӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш халӑхӗн, особенно кӑнтӑрти халӑхӑн, хура ҫӗр ҫинче хура ҫын, хура халӑхӑн ран тухнӑ ҫын вӑл пирӗн. Ҫавӑнти халӑхӑн самай чи ӑслӑ ҫынсен ачи. Патӑрьел районӗнчи Кевяхпӳрт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Сергей Афанасьевич пурнӑҫӑн аслӑ ҫулне педагогикӑран пуҫланӑ. 1952 ҫулта Канашри учительсем хатӗрлекен институтран вӗренсе тухсан Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе филологи факультетӗнче малтан чӑваш, унтан вырӑс уйрӑмӗсенче пӗлӳ пухнӑ. Патӑрьел районӗнчи Туҫари вӑтам шкулта директор ҫумӗнче вырӑс чӗлхи учителӗнче вӑй хунӑ. Вӗренекенсене тарӑн пӗлӳ парас тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ. Каярах хастар ҫамрӑка Гвардеец колхозӑн партком секретарьне, унтан районти парти комитечӗн иккӗмӗш секретарьне куҫарнӑ. Сергей Карягин пур ӗҫре те пуҫаруллӑ та чунне парса тӑрӑшакан ҫын пулнине пуҫтарӑннӑ хӑнасем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Сӑпайлӑхӗпе, хӑйӗн тарӑн пӗлӗвӗсемпе вӑл нумай-нумай хӑйӗн вӗрентсе кӑларнӑ учениксемпе паян палӑрса тӑрать. Чи малтан ҫакна эпӗ хам ӗнтӗ пурнӑҫра аса илеп часто. Кампа тӗл пулап, Гвардеец тӑрӑхӗнче вӗренсе ӳссе ҫын пулнӑ ҫынсемпе пурте Сергей Афанасьевича хӑйсен вӗрентекенсен чи малтан аса илеҫҫӗ. 1976 ҫултан 2002 ҫулччен Сергей Карягин «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра корреспондент, пай пуҫлӑхӗ пулнӑ, республикӑри ял хуҫалӑх ӗҫӗ-хӗлне тарӑннӑн ҫутатса тӑнӑ. Ҫавӑн пекех вӑл Чӑваш Енри Астӑвӑм кӗнекене тата Патӑрьел районӗн энциклопедине кӑларас тата пухса йӗркелес ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Ҫак 75-мӗш ҫултан вара пирӗн те тачӑ ҫыхӑну татӑлмарӗ. Мӗншӗн тесен 77-мӗш, 85-мӗш ҫулсенче мана Елчӗк райкомӗн партин организацине ертсе пыма ячӗҫ. Вот ҫак сакӑр ҫул хушшинче вара Сергей Афанасьевич «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра ӗҫлесе пыман уйӑх та юлман пуль. Ҫитсе курман колхоз хӑвармарӗ. Сергей Афанасьевич юрра-ташша та ӑста пулнӑ. Мӗн пурнӑҫ вӗҫӗччен ветерансен хорне юрлама ҫӳренӗ. Пултарулӑхра вӑл чун киленӗҫӗ тупнӑ. Вӑл 69 ҫула ҫитсен пирӗн патра юрлама пычӗ. И яланах вӑл лайӑх тӑхӑнса ҫӳретчӗ, сӑпайлӑ калаҫатчӗ. Пурте ӑна хорта юрлакансем пурте кӑмӑллатчӗҫ, юрататчӗҫ. Унӑн слух лайӑхчӗ, сасси лайӑхчӗ. Вӑл лайӑх хорист пулса пирӗн ансамбльте запевать тӑватчӗ, запевал та пулса, солист пулса. И вот пурӑна киле вӑл кайран та пирӗн самый асли пулса кайрӗ. Нумай шкулта ҫӳреме пулчӗҫ хора. Самый асли пирӗн Сергей Афанасьевиччӗ. Ӑна эпир ҫам пек ӗнтӗ пурте хисеплеттӗмӗрччӗ. Вӑл калатчӗ, если те эп юрлама ҫӳремен пулсан, ҫам пек ташлама ҫӳремен пулсан, может, хальччен пурӑнаймастӑп та пуль тесе калатчӗ ӗнтӗ пире ҫам пек сӑмахсем. Сергей Афанасьевич мӑшӑрӗпе виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӑл ачисемшӗн те, мӑнукӗсемшӗн те яланах тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Вӑл пирӗн нихҫан та кӑшкӑрман. Пирӗн калать ун сӑмахӗ, ун сӑмахӗшӗн пирӗн пулнӑ ӗнтӗ вӑл закон пулнӑ. Чимсе кӑна каланӑ, ӑна тумалла мар, или ҫам пек тумалла, эп шутлап ун пек тумалла. Каланӑ, ӑна ҫам пек тумалла пулнӑ пирӗн. Самый ҫывӑх ҫын мӑнуксем ун патне туртӑнатчӗҫ. Уже хӗрӗхрен иртнӗ мӑнукӗсем. Ҫавна аса илеҫ, мӗнле вӑл кӗтсе илнӗ мӑнуксене. Пуҫтарӑннисем Сергей Карягинӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне аса илчӗҫ. Вӑл тӑван тӑрӑхӗн Чӑваш Республикин аталанӑвӗшӗн тунӑ ӗҫсен пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ, нумай ырӑ сӑмах каларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Оксана Верликова, Виктор Степанов.